tau pea ona avatu se leo i le Tulafono lenei. Atonu o se Tulafono sa tatou le toe mananao lava tatou e talanoa i ai, pe ana faapea e alu lava i le aluga o mea. Aua e le o se Tulafono e faigofie ona faatulai mai. Atonu o lea e faigofie ia outou ia e fou mai i le Maota, o lea faatoa maua lo outou avanoa tou te sausaunoa ai foi ma faaali foi outou finagalo i ni lagona sa ia te outou i le taimi o le i avea outou ma sui usufono. O le auga lava latou e tulai mai ai se Tulafono ia manuia ai Samoa. Se Tulafono e manuia ai Samoa. O le talitonuga lena o le matou faigamalo, o se Tulafono e tutusa uma tagata Samoa. O le auga lena, pei sa saunoa foi nisi sui usufono, we have people who live under the same rules. Everyone is equal under the Constitution. E i ai le tala a le isi tagata Amerika tautaua e le o Benjamin Franklin. Lea foi e i ai lona ata lea e tilotilo i le tupe Amerika na e tu ai lona ata i ina. Tusa o le founding member lena o Amerika. Fai mai lana tala, sa fai i totonu o le Senate, e lua lava mea e mautinoa i lou olaga, le olaga o se tagata ola. Muamua, e te oti, se i tulou. Lona lua, e totogi au lafoga. There are only two things that are sure in life. One is to die, two is to pay taxes. O le loloto lena o le talitonuga, e leai se tagata e tatau ona ola e aunoa ma sana maa e lafo. That's in a broad sense. E ia tagata uma e ola i le lalolagi, o lau sao lea i lou nuu. O lou sao lea i lou nuu. E i ai lau maa e togi. O tagata ola, e i ai le eseesega, se i tulou lava le Maota, e i ai le eseesega mo mea o meaola. O tagata e ola i mea o social communities. E le ola toatasi se tagata. E ola e pei lava o tatou i Samoa, e ola i totonu o nuu, e ola i communities. I totonu la o faalapotopotoga ia tagata lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai obligations e tatau ona e faia. Leaga o lea sa ave lau mataupu lea o le sociology, lea la ou te talanoa atu ai. E i ai... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie le... E fia faalavelave foi lava, a o le faafesili ona e fia malamalama leaga o lea ua taua e le Afioga i le Minisita, oi le sui usufono, ae faapea foi le tele o sui usufono o le Maota i lea itu o le Maota. Lau Afioga o lo o taua pea le vaega lea e tutusa tagata uma i le vaega lea e taua o lafoga. O le faafesili lau Afioga pe na i ai o totogi ni lafoga a tatou faifaatoaga ma tatou faifaiva ma isi, o tagata uma o le tatou atunuu i Tulafono i tausaga ua tuanai faamolemole. Sa ou faapea e loloto le tofa a le uso lea. E faauiga i le lautelega o mea. O le faifaatoaga, lea e alu i le afiafi e aumai talo, aai ai lona aiga, aai ai le latou nuu, o lona sao lena. A fai ni saogamea a le nuu faapea ia alu oe e fai mai, o lou aoga lena. O lou aoga lena. Ou te le o fai atu faapea na o le lafoga le mea e i ai lau social obligation. Leai, tofu lava tagata ma lana. O le agaga la o le Tulafono lea, ona ua i ai le agaga, e pei e ese lava faifeau foi lea e le o i totonu o le community lea e nonofo ai tagata. Pei e ese, pei e faatuuese foi lele e tatou. Pei e nofo mai luga i o le lalolagi la e nofo mai ai le faifeau, ona pei lea e ave i ai le mea foi lea, e ese lava le faifeau. A o le mea foi, na oo mai foi faifeau fai mai, se o matou, se matou te fia i ai i ina i le tatou social foi lea gathering la e fai. O mea nei ou te talanoa atu ai, o mea foi lele e saogalemu ai le olaga o tagata. E ese mai ma manu e alu lava le manu ia i le mea e ola ai. A o i, pei o se taumafaiga ia tutusa le avanoa e ave i tagata e sao, fai mai ai o latou sao i totonu o le tamaoaiga o le tatou atunuu. Lau Afioga. Leai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai, o lea lava sa ou fia faalogologo i se tali i le fesili a le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, pe sa i ai se tax pe na fai ni tax a le aufaifaatoaga. O lea la ua tali manino, ia o faifaatoaga lava ia e toto fua o faatoaga ma faapena uma lava le galuega faafaifeau. O lea foi e i ai le fatu lea e toto e faifeau, ia aua le ola faaleagaga o le tagata. E tutusa lava la, e leai lava la se eseesega. O le Tulafono lea tatou te talanoa ai, o le Tulafono o Lafoga a faifeau. A na tatou talanoa i le Tulafono o Lafoga a faifaatoaga, e tatau foi ona totogi lafoga a faifaatoaga. O le eseesega lena o mea lea e i ai nei. Lau Afioga pei o le... Malie, ona o lea sa manino le saunoaga a le sui usufono mo Satupaitea, o le latou faigamalo ma le tilotilo na i ai, e tutusa tagata uma. O le mafuaaga tonu lava lena na fesili ai le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga. Ia o lea la ua talanoa mai i i, a o la e galo ia te ia le isi fatu lea e toto e le aufaigaluega a Iesu. Leaga o au le isi sui usufono lea na aafia i lau lauga le tulaga lea e leai se isi e i luga atu o le Tulafono. E tutusa tagata uma i le Tulafono. O le mau lea na ou avatua, lea na faaali atu ai e le Atua le vavega ia Peteru, alu e totogi lafoga. O le a le mafuaaga o lea mea? O le usitai. E tau atu lava Iesu i le aoao lafoga, e sili le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Ma lou faaaloalo lava. Ia, ua atili lava ina matua sese le... O le mea lea sa taumafai atu ai, e pei o le auga lena o le tatou Tulafono lea sa faamamafa i le... ia aua ne i i ai se isi e i ai sona manatu e le o i ai sona sao i le tamaoaiga o Samoa. O le a lava? Afai lava o lou tofiga, o lau filifiliga lea ua e tulai ai i se tulaga i lenei taimi, o le a lava, o le a lava, ia i ai le avanoa e te totogi maa ai i totonu o le tatou tamaoaiga, e ui la i auala faapea, e ui i auala faapea. O lo o i ai foi Tulafono e puipuia ai i latou e mafai ona agavaa. E pei o lea sa taua e i ai le threshold, e le faapea o faifeau uma lava. O la e i ai isi faifeau e le o lava a latou seleni maua, ia o la e ese isi auala e pei o mea ia ou te talanoa atu ai, e sao e fai ma latou sao i totonu o le olaga lenei tatou te nonofo ai i nuu, ekalesia, tulaga uma faapena. Saunoa mai lau Afioga i le Faasoa a le Minisita. Afioga i le sui usufono mamalu mai Satupaitea. Ae na ona ou faamanatu lava, ou te taofi lava au ia, e leai lava ma se isi e le o faisoa ona o le tatou VAGST. E leai ma se isi o le tatou atunuu lenei e le o togi se maa. Ae na ona ou faapena atu, leaga e pei o le a tatou agai faapea o faifeau tausinuu e leai so latou sao. O lea foi sa fesoasoani atu ai le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia na ona ou faapena atu, o le tatou VAGST, ou te taofi, mai lava i le tamaitiiti e tau i le tagata matua, ia o lo o faapena ona lafo le lafoga. Ia na ona ou fesoasoani atu i le finagalo ne i te i ua matau faapea a aveese nei lafoga a faifeau ua leai so latou sao. E leai lava se manatu i se tulaga faapea, a o lea ou te taumafai atu, o le taumafaiga o le tatou Tulafono, ia, ina ia auai uma mai tagata uma lava. E moni o le VAGST, o le pay as you earn lea tatou te talanoa i ai i mea tau totogi, lea e i ai tax nei. E ese lava la le VAGST, tagata uma lava o le atunuu, ese le tax lea tatou te talanoa i ai, mea tau o le income tax, lau income lea e maua, o i ina e tax ai oe. E ese mai fuafuaga o le tax faalauaitele, tagata uma lava e sao ai le Afioga, mai lava i le... A o se manatu lena na ala ai ona faufau le Tulafono lea i ona aoaotetele, ia aua ne i i ai se tulaga e faapea se isi, o la e fai lava latou, fai lava le Malo, fai le aufaigaluega, a o lea lava matou te nofonofo, o lea foi e tele matou tupe o lea e maua, tatau ona matou agavaa foi matou e totogi se matou maa. E pei o le agaga lena, e faigofie lava. O le tulaga lea faapea e pei e le amanaia faifeau, ia o se matua mamao mamao lena talitonuga ma le faigamalo lenei sa i ai. E leai, o ai le tagata o le a faia se manatu faapena e le amanaia faifeau. O ao o faalupega, o faifeau na. Ia, ae afai lava po o le a le tulaga, ia tou te silafia, e ese le agaga na fai ai e le faigamalo lenei, e mamao lava ma isi mea na ou te faalogologo atu pei o lena e tau sau ai pei foi lea e le i amanaia. Ae o le tulaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, principle of fairness lea na base ai i luga le tatou faavae ai le Tulafono lea, principle of fairness. Everybody is fair under the law. Whether it's tax law, income tax law, whatever laws, everybody should be the same. Faafogafoga mai foi si ou itumalo, e 10 au faifeau. E i ai ma le Ekalesia Mamona e toalua au epikopo, ia, ma Peresetene, ia, 4 au faifeau Metotisi. E eseese uma o latou manatu. O le Assembly of God, e i ai uma lava, o le Aso Fitu. E eseese o latou manatu, a o le latou faaiuga lava, o le a le Tulafono e aumai e le Malo, matou te lagolagoina, matou te lagolagoina. E lagolagoina e lou sui usufono finagalo ma fautuaga ua tuuina atu, aua o lea foi e matau, e uma foi see i le Komiti ona toe foi mai foi lea o le Tulafono. A o finagalo faaalia ma fautuaga, ia, ua auai foi ma lou nei foi sui usufono. O lea foi ou te tilotilo atu i lau pepa totogi lea o le sui usufono, ia e tele foi le tupe lea e vavaeese mo lafoga. Ia ae taua foi lea mo tatou o taitai o le atunuu, fai tatou ma faataitaiga lelei, aua o nei lava tupe, ia o lea foi e toe avatu i totonu o le Malo, aua le faasoa a le Malo, faaleleiga o suavai, faalelei le eletise, faalelei auala e feoai ai taavale, aemaise le tatou maota gasegase, sulu atu, o la e i ai le fomai, o la e maua le vailaau, o la e maua le fualaau, mea uma, mea uma faapena o lo o manaomia i le soifua lelei o tagata lautele o le atunuu. Ia ua agai lava le tele o saunoaga i le tulaga lea o le toe faasaoloto uma o faifeau, ia soloia uma lafoga a faifeau, aemaise foi Le Ao o le Malo, le tulaga foi lele o tupe tuua, po o le a le faiga e fai ai, toe totogi mai ma tulituliloa nai faifeau e le i totogia maia. E faapea foi tulaga o refunds ia latou foi sa totogi a latou tax. Ia, o le mea muamua lava, o nei mea, e le faapea o le a fai uma i le taimi e tasi. E to maoioi lava vaega ia i lau vaai pe a tatou amata atu i le sitepu muamua. O le sitepu muamua pei ona ou taua, o le tulaga lea o le toe faapafala o le Tulafono, ia ona mafai ai loa lea ona tatou savalivali i luma ma silasila le tatou Malo i tulaga uma lava ia ua tuuina mai. Ma e taua, e le mafai ona matou turn a blind eye pe matou te fuli ae le silasila totoa le tatou Malo i fautuaga ua tuuina mai. O lea ou te tu ma ou matamata atu i mea a le Minisita o Faatoaga ia e fai, o lo o ia faamaumauina tagata o lo o lagolagoina. O lea la, e pei lava na o le toatasi lava le tagata lea e... a o sui usufono mamalu uma, ua latou lagolagoina le Tulafono. O le agaga na avatu e lou sui usufono, e mama lava. Ae le mafai ona toe see ese upu a le sui usufono lenei leaga o lena e taoto i ina i le Maota upu lava ia na ou tautala ai i le aso, lea foi na avatu i aso ua mavae. E le pei la o le sui usufono lenei o le mea o le ula foi lea e feseetai. Ioe. Afai lava ua ou tauto i inei ona o le Tulafono sa matou faua, E tumau lava lou talitonuga, leaga ou te tepa lava i le Atua ma Lona finagalo. A lea na ou avatua se faataitaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ioe, o le sini autu, so o se Tulafono e faavae i le Maota lenei, o le usitai. Finagalo lena o le Atua. A lea na faatino lava e Iesu i le vavega lea na fai i i, alu e totogi ta lafoga Peteru, uma. Pe o le faalima ea lea ona lauga mai le sui usufono i lana mau lava lea. E leai foi se tatou Tulafono foi lea i le Tulafono Tumau i le mea foi lea o le talanoa soo mai i le mea e tasi. O le fia faasao, ona pei o lena e sese faamaumauga a le Failautusi a le Minisita, ona o la e faamaumau e le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia faasao faamaumauga a le Minisita lau Afioga. Ia. O le ma eseesega lena ma Leala, leaga e mua ona faasagatau ia Fonotoe ae le lagolago ia Fonotoe. O le mea tonu lena. That's why you dropped. Yeah. It's my responsibility to help the Deputy Prime Minister. O lou tiute lena. Ae soia ia e te ita ia Peseta ma Loau. Ia, Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, e le o faasagatau mai. A faasagatau, e usitai. O le tama lea, o le usitai ia. Ioe, usitai lava i mea ou te fai atu ai. E sao le uso a Minisita, leaga o matou, e le manaomia ni matou failautusi. E fai lava e le tagata, e tasi lava le failautusi a le HRPP, o Lealailepule Rimoni Aiafi. Ia. Seiloga ua taoto foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai se lagona malie foi aua foi saafiafiga o taimi faapenei. Ia, o le tumau pea le tulaga mamalu o le Maota. Ae i ai lou talitonuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pei ona e saunoa, ia e uma ona faatea atu lea o le tatou Tulafono lenei i le Komiti latou te iloiloina. Ia o a foi nisi tulaga sa saunoa i ai le Palemene, ia o le a tatou toe talia se toe lipoti mai aua foi le silafia e le tatou Palemene.